El frío tigre desliza en las esquinas de la pizarra la oscura marcha hacia el arenoso río espesando la reverencia de la hoguera transparentando los cuernos del antílope, las tachuelas de diamante preguntando por el encerrado errantes animalejos de artificio que respiran y se paran. El artificio natural se trueca en objeto y toca para despedirse, gana allí el retroceso y gana también la presa. Primero en el despertar marino del silogismo del cuerpo sus conclusiones se cierran con la médula arborescente y su nobleza se ofrece ante el fuego y su seco o ante los torrenciales juegos acuos que lo hinchan. Pero ese ser que lo acompaña, ese su seco o su henchimiento, anota sus respuestas no en la máscara sino en el calendario del reverso y su sombra es la de la máscara, no el sueño en el cuerpo espesando. Las decantaciones súbitas del cuerpo, las lentísimas fugas del gozo destilan el brazalete de serpientes. Existir no es así una posesión sino algo que nos posee y mientras penetramos es la invisible suspensión nuestro ejercitado enemigo nos penetra y nos mustia el anillo secularmente reclinado en el estanque. Pues esa desventurada claridad reclama un existir que no sea penetrado y así sentimos que sus podridas pestañas se astillan en reflejos venatorios. Luego se comienza por el luego y la derivación, la criatura se reconoce en la distancia cuando la distancia se nombra en la suprema esencia y la suprema forma, pero a nosotros solo se nos hace visible la caída y la originalidad por la sombra y la caída. Los ojos no reconociendo las jarras separadas del sueño sino flotando en la médula del tiempo izan al cazador tronchado, luego acompañado de un indomeñable fósil carbonario, y la derivación eco de una preñez del agua hinchada o criatura aceptando en su visible el ocaso retomado cortantes pájaros batiendo la distancia de las jarras cuerpo que en la derivación se entrega al baile. Ser primero en el único y dual y luego reconociendo el cuerpo deslizado que se detiene frente a él desaparece. Las numéricas claves del perfume logran su relieve hacia la otra esencia sin deseos de su forma, forma detenida como el caballo en el último recodo y echa al giorgione que detiene y ofrece su violín. La esencia sustancial y la forma esencial abandonan la sorpresa de su escala y tocan la suspensión del contrapunto. En ese tejido el cuerpo es el volatinero de su esencia y se adormece en cuclillas en el rajado tímpano su piel. La bendición del perfume consagra al poliedro en su bisagra y la visible absurdidad se remansa cuando los pasos penetran por la piel y se hinchan en los arrogantes paseos playeros o se ríen de nuevo cuando suenan soplados por la puerta de algodón. El germen desde la cresta del alba entre las aturdidas risitas del instante y la discutidora escarchada francachela del ancestro comienza como los pájaros de largas patas semejantes al bambú que recibe los gritos de los flamencos y crece monocorde peinado por la brisa de Decaulión. En cuanto al germen se escurre lánguido hacia el ajeno protoplasma, ya siente la presagiosa nube del tánatos vorazmente inalterable depositando sus huevos sin lograr taparlos con la arenilla del reloj, pues ya el instante ha comenzado a ser hinchado y visible y su concurrencia se percibe como en las crónicas. En esa voracidad que toca al germen y lo anega suspendiéndolo, o acaso el germen es el éxtasis de la propia suspensión, se presupone una hidrópica monstruosa prolongación de una sustancia que reclama al extenderse la penetración como una hoja absorta para ser penetrada por los coloides de la brisa, pues esa voracidad necesita de un ancestro que pregunta, del existir en el anegado renuente de un voraz ancestro que está en su propio protoplasma y vuelve siempre adormecido al protón y las 7 ruedas somníferas. La suspensión en la anudada línea de la segunda prolongación, la oscura penetración en la incestuosa voracidad cierran el germen. El verbo del germen enarca la cara del viento, aún no podemos aprisionar la sucesión de sus señas ni los signos del trenzado de los hilos del gusano azul. Solo la voracidad del germen se incluye en la identidad de la sustancia y golpea a los perros del trineo. Pero el germen pulula, se recuesta como la madrépola y se encadena en el centro a la contracción de su gota. El germen recibe el lanzazo vertical del verbo, pues el verbo había descendido sobre las emigraciones y sobre los palacios sumergidos, revisando la cara de los nombres encontrados.
El germen espera su ruptura y no el hilado tegumento sustantivo. El contrapunto de su espera recibe arañas tras arañas y al fin el laberinto se adormece. El germen tras la ruptura repele la sustancia que viene para definir la piel y su tenaz frente al vacío o la somnolienta espera guardada por la misma cantidad de espuma. El verbo sobre el germen se aclara en la sustancia que no sólo recobra la unidad del centro con la piel, sino lo igual que vuelve a la humareda de los troncos navegando. Después que el verbo y la sustancia traspasaron el germen, el sentido se alzó a la estatua penetrando por la mirada y convocando a las irradiaciones exaltantes de los sábados y su donoso cerco de gatos ovalando la ventana lugarteniente, sutilmente derivada criatura adormecida y empujada. En aquella voracidad del germen hay la vuelta al ancestro, como el ser se anega en el ser absoluto y la potencia se destruye en el océano de ese absoluto domeñado, perro que comenzó por rendirse en la fabricada oscuridad y sus ladridos devorados por el humo placentario. El germen metamorfoseado en el acto puede participar, se libera de su hambre que lo rendía a la doctrina del Padre. Así el espíritu que no puede operar sobre el germen, que vuelve siempre a la destruida niebla de su centro y se decae en el espejo vuelto hacia la entraña aporética, sino que al apoyarse en la fila de álamos y la envoltura reconciliada del bosque, en el acto de penetrarlo por el sueño encuentra el acto de participar en la piscina. El germen se consumía en la planicie del ser absoluto, pero el acto necesita de esa cobardía que es también una medida de las criaturas y que reemplaza el océano infinitamente mordido por la piscina, que tiene también su escandaloso reto, permanece cerca de nosotros y nos sonríe como un pez y se burla en la grosera inutilidad de su cercanía. El hilo de Ariadna no destrenza el sentido, sino la sobreabundancia lanzada a la otra orilla carnal. El dado mientras gira cobra el círculo, pero el bandazo es el que le saca la lengua en el espejo. Sabemos el acrecentamiento de la estatua en la concavidad de la mano, aclarada cuando muchas manos oyéndose la van reavivando al bailar en otra playa. Abundar como dormir no chorrea el sentido del cuadrado, pero sobreabundar es como cuando el durmiente, descendiendo en engravado de ausente y extensión plomiza, se encuentra que la luna ha llegado también al fondo del infierno. El aliento traza el contorno de la llama, si el ardor tropieza con el viento la cabellera se desconoce en su extensión sin jinetes, si la llama se va esponjando por el árbol de la respiración tropieza con los confines del propio cuerpo y allí se seca en las arenas. Las raicillas del helecho vuelven al Padre, el centro contraído repite las oscuras necedades del lago donde cayó, las primeras potencias reproductoras del cobre en los pasos limosos de las crecidas, las estaciones entierran en las carnosas lunas que vienen para densar el arco y el espejo va secando el germen para el acto. El hombre escinde su cuerpo del insecto parásito que vuelve para cegarlo. El antílope volador, volatus discantus, empieza a recelar en el girovago plano cubista de sus espaldas, en donde pace o enloquece, se desprende como cometa que va formando sus aceitados anillos por las piernas del cazador o del caricioso hombre pez. El reseco tegumento columnata piriforme o elefantita paradisi araña el cucurucho de nieve de la matriz en tubillos de cristal, pero aún el otro insecto no ha penetrado la pajuza pelirroja de los helechos, sus ojos poliédricos no han roto el cucurucho medieval de las escarchas. Entre el légamo inmemorial y el acto el hombre pez se lanza en la segunda muerte al remolino, su cabellera ondula la escribanía de la vegetación polar, voltea enloquecido en las mareas, desea morir. La imagen puede alzarse contra las frondas y contra la muerte, se reduce al soplo volador que después va saliendo por la corteza arbórea como un guerrero que golpea su propia armadura y queda preso del ligamento de las dos vibraciones. Una vibración se desconoce y la otra. La aprensión análoga es el único ojo de la imagen y el acto sobre el azogado ombligo nos rinde el cuerpo irradiante. El apresuramiento del objeto envuelve su nevada cornamenta en el otro brazo que golpea la loanza neptuniana y lo que secuestra el objeto en la irisación de sus bromas destempladas es el cínife que rompió el memorial de la mirada en la boca de la jarra.
Los ondulantes ceremoniales del áspide trepando por el pecho del vaciado van desacordando hilacha por escama gruñidos del barro recogidos por la lanza en el turbante genuflexo de la remera aguadora. La primera sustitución del escudo de Aquiles por la copa sin vino no obtuvo en su disfraz el objeto en su tegumento selenita. Las hilachas y los remolinos se adormecían al tropezar lentamente con la corteza del adolescente dios arbóreo y la semilla en la boca de los muertos enguirnaldó su estornudo. El chocarrero choque de las nubes aventaría los recuerdos, engrudo mnemónico desaparecido al rastro del ratón y recibido en la camerata del Nu el canciller y sus 12 durmientes, cambiando la empuñadura de la serpiente por sus bisbiseos en las salas hipóstilas donde los irisados simios descifradores trepan la estalactita que comunica la bañera de la reina con los disfraces manga balona de la sala de armas. La librea repulgante de nuestros citaredos simios escanciadores sabe ya también que el doble ondula en el bigote fosfórico del gato y que el miau trenza su cadeneta en el como del aliento comunicado. Desenrollada a lo largo del río con las hojas el ideograma del bambú tiene la obligada compañía. En la escritura de la aguada sobre la seda estampadas por el gallo embadurnado del tigre escarbador del espacio elástico y los emblemas emigrantes del pino se ladean para perseguir los escasos trazos de la cigüeña japonesa. Así la escritura borra el análogo que necesita la visión y el puesto ahí fatalmente es el innumerable rechazador. La fisura en la piedra obturada por el espíritu de las lluvias, dejada por el gajo de pino en su feudal imaginación o por el arañazo del ligero recelo guarnecido, la mano que inquiere el armonio de inapresable pequeñez y el vuelco de sus ojos isones cae como la cascada que el esturión desaloja para enterrarse en el movimiento. Las evaporaciones de la médula somnífera le han revelado que un solo ideograma significa pelambre, pellejo, piel, despejar y desollar, que al lado de un bambú no se puede pintar una golondrina. Pero ahora el trotón permanece cerca de la nocturna sin que la tensura del cuerpo lo detenga. La brevedad de su mano ha recorrido la extensa suntuosidad de los correajes con la sobresaltada decisión de un fragmentario desfile para firmar en el concilio y penetrar de nuevo en la casa del desierto tan injustificado como para Job la lluvia donde no hay poro vegetal. Pero él sabe que tiene que llegar hasta allí y que el cenital de la casa se alcanzará en su vaciedad con lunas bajamar. El primer desierto es el del rasguño en la piedra, se toca así la primera risueña absurdidad. Sabemos que seca la saliva con los 4 imanes cardinales y la serpiente sumergida, la puerta soplada hacia afuera y la fulminante crecida de los clavos por el paredón tienen el ceremonial de la capa que allí se cuelga y el bulto traído por el viento que le presta sus piernas. Está en la séptima luna de las mareas y le penetran los ejércitos y se deshace penetrándonos. No le arredra acariciar la suntuosa pesadumbre del primer signo del cadmeo que significa buey, ni los exquisitos movimientos egipcios del rostro del gato en el mismo signo del reverso de la mano. Se ha burlado majestuosamente de las varillas cayendo como granos de arroz y del soplo de la puerta coronada abierta hacia afuera soplada en lentísimos cuchillos, pues la brevedad de su mano le basta para medir incesantemente la distancia de la puerta hasta el símbolo. Extender los brazos a manera de ese árbol o el saltar la mandrágora para embadurnarse en el violado de la torrecilla de aquel fuego, pero ahora estamos inclinados en la copista servidumbre de las sombras regidas por el látigo de Proserpina. El primer gemido en busca de la nocturna maternal, la tiorba de la Siria gemebunda nos separa de la noche colocada entre las desdeñosas espaldas del dios arbóreo y la garduña centinela embadurnada. Al dormirse la matria blandamente, ya sin caparazón de cóncavo y rocío que rodea a las grosellas y al vergonzante corporal danzando entre las desatadas risas tropezonas, no como aquel infame sanguinario horóscopo de Viena monstruo boca formica que lame y devora los ahogados del pequeño mar, patas arriba bien peinado, baba de rasurada pierna bailarina en el trompo androginal.
como aquel que disfrazado de águila bisexual donó Júpiter de embozos, robó de Ganímedes las fluctuantes iras y que ahora olvida la maternal cascada en la calleja enterrada por el joveneto en las mortuorias copas. Pero Júpiter, diestro natural, no mirón de los oficios, lo veía en desenvuelto laberinto pisar el escorpión de los chorreosos mantos y las aisladas agudezas yertas de entrelazado copetín. Las excepcionales flautas apolíneas soplaban las bromas imantadas de Céfiro y Jacinto, y el coralino tejo separa la borrachona luz gustada a sorbos apolíneos y los cuantiosos paseos copetados, reclamados por la bisexual reidora, reconocida por el ceño disfrazada de águila guardián de Ganímedes de tropezados mantos y copas cerrando la violada cascada maternal. La marcha de la metáfora restituye el ciempiés a la urdimbre, el vuelco del eros relacionable logra las tersas equivalencias siderales y las coordenadas donde las palabras se hunden en las semejanzas. Allí el espejo ptolomeico está reemplazado por el agua untada con la tenebrosa cornamenta del Reno. Así el alertado antílope penetra en el espejo y la escarcha de papel o nieve iguala la sangría del espejo astillado. Al dormirse la matria blandamente surge priápico y tumultuoso el eros relacionable, poniendo en el lugar de este árbol aquella hoguera. La urdimbre es la piscina de la metáfora, nos regala el conocimiento sin asombro, alguien aguardaba. La metáfora nos obliga a creer en la primera existencia del pétalo del jacinto antes que el tejo coralino de Céfiro descendiese al Hades con el gracioso jacinto y levantase el plañido de las excepcionales flautas apolíneas. La materia contrayéndose a su potencia o la potencia pellizcando la cornisa marina con nidos alcióneos no ofrecen en la medida de nuestra respiración. Si ponemos la mano en el ancla de ese ritmo, desciende a la fauna del reverso el ojo de la tortuga. La materia no mira que ella pueda despertar al escudo la estatua restregada con el cactus. La potencia actuando sobre el possibiliter desazona en el griego la perspectiva de lo posible hizo del cuerpo la potencia y la materia, y el cuerpo lanzó su jabalina al dios arbóreo, no a los arrastrados senos mulares. Aquí el acto no es saltar de la boca de la malhumorada ballena ni sentir el novedoso oscurecimiento de los manglares por las inoportunas visitas lunares, sino el arco del desconocido acto de dejar acariciar la pelusilla de su forma eficiente en el placer de la crecida de los hongos hasta adquirir en la nevada perspectiva de su indistinción. El placer del relumbre frotado del tigre cuando acampa en el círculo del ramaje retado con una varilla de ámbar. El placer comienza cuando el campo de la visión toca y se ciega y se extinguen en la coincidencia del contorno y el éxtasis. Pero el hombre puede crear la eficiencia de su cuerpo, la perspectiva arbórea al reemplazar el movimiento por las divinizadas potestades del desarrollo cernido. La errancia del hombre le permite crear su error, la mentida perfección temporal en los interrogados sauces, interrogando en el langunato y lo corpóreo aparencial se suma el placer como un arco romano, no como el acto sobre la forma, sino como un salutífero y reidor fantasma sobre el puente. La mentira de la clavícula donde nació el árbol y las danzas prohibidas donde la caída nocturna fue el comienzo de otras danzas y no la exploración entrañable. El techo del horno nocturno de la ballena, manchado por baba de profecía, fue abandonado por los 3 garzones que prefirieron el fuego de las cámaras subterráneas del Palacio Sargón a la forma burlesca adquirida por el acto por debajo del mar, donde el burlado cuerpo de la mujer se aleja por la oblicuidad del oleaje y sólo la sombra extensiva del placer fue alcanzada por el andrógino esturión. El falo fue tan solo entonces la forma de cumplimentar la ocupación, no el puente de violín entre la ballena y las guijas lastimeras. El jovial tañedor de flautas prefería la ocupación del peregrino y no la posesión de la doncella que encendía el farol del himeneo en la playa del joven escita acariciando su corcel. El desmadejado escita, nutrido por la sombra del plátano, mordido por la cigarra y no por los cítisos de la llanura donde el sileno escudó el rostro somnoliento pintado de mujer.
Entre el bambú confidente y la grulla suspendida en el tercer círculo de la uña del escriba, el instrumento desertor, el cuerpo abandonado por la materia, sin su posible de potencia, en la arenisca donde lo homogéneo se subdividió en la voz del desfiladero tocando a retirada. El germen gime en las propias escalas de su tanatos y la piscina donde el acto sueña torear el placer de las danzas apagadas para que el murmullo no pueda rendir las diferenciaciones corporales, las momentáneas burlas a las máscaras del descenso plomado allí donde la sopa de plomo tapó el agujero del murmullo. Pero a veces los danzados abrepuños de la rueca del carnero negro no persiguen la ceja transversal del balde con primigenia agua lunar descendida a la tercia germinación, conjura del clásico idus. Pero rehusar la semilla al húmedo de tierra cascada cuando la ruptura del pecado original rechaza la escenografía del naipe regalado, o el árbol se ahorcó en el milenario correaje del corcel, es rechazar la enemistad del otro cuerpo que deposita los huevos debajo de la piedra con inscripciones arponadas por la cíclica estación. Al helado silbo en el que el ramaje se retoma responde la ceremoniosa sorpresa de las copas acrecidas por el aliento hasta aumentar el origen sustitutivo. La muerte confundida apuntala los bastos de su presuntuosa y temblona monarquía cuando no traspasamos hacia otro cuerpo que ofrece las escasas nuevas sediciones, los escandalosos cortejos de los que marchan no de la ballena al despertar arbóreo, sino amarrados a las aterradoras metamorfosis del jabato, no rompen el círculo de la danza.